Wait. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Jana Balava Girivana Dari Gopi Jana Balava Girivana Dari Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Braja Jana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Gopi Jana Balava Girivana Dari Gopi Jana Balava Girivana Dari Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Braja Jana Rajana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Good morning to everyone in Japan and New Zealand. ニュージーランドと日本の皆様おはようございます。 And whoever else is listening. 聞いてらっしゃる方、おはようございます。 Can you hear Mahaguna's voice? あ、少し遠いかもしれないです。ちょっとこっちに行きましょうね。Arigato. So we're on Canto 7 now. 今もう7巻ですね。Chapter 1 and today's verse 10. 第1章第10節です、今日はね。So you've covered a lot of territory since the last time. この前に比べたら随分長く読みましたね。It's quite wonderful actually. This Skype Srimad Bhagavatam class has been going on steadily for quite a few years now.
このスカイプのシュリマド・バーガブタムのクラスはもう何年も続いてますよね。素晴らしいことだと思います。You should all give yourself a pat on the back. みんな自分の肩をね、こう叩いてあげてくださいね。So text 10. 10節いきますね。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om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  Namo Bhagavate Vasudevaya. Yadā Yadā sṛjaty sṛkṣuḥ pura purah ātmanaḥ ātmanaḥ paro. paro. Yadā sisṛkṣuḥ pura ātmanaḥ paro. Yadā sisṛkṣuḥ purah ātmanah parah. Maybe it goes like this. Yadā sisṛkṣuḥ pura ātmanaḥ paro. Yadā sisṛkṣuḥ parah atmanah paro. Raja Raja sṛjaty śayiṣyamāṇas pṛthak pṛthak sva-mayayā. sva-mayayā. Raja pṛthak sva-mayayā. Rajo-guṇa pṛthak sva-mayaya. Sattvaṁ Sattvaṁ vicitrāsu vicitrāsu riraṁsur riraṁsur īśvaraḥ. īśvaraḥ. Sattvaṁ vicitrāsu riraṁsur īśvaraḥ. Sattvaṁ vicitrāsu riraṁsur atmanah. I have to do that one again. īśvaraḥ. Sattvaṁ vicitrāsu riraṁsur īśvaraḥ. Sattvaṁ vicitrāsu riraṁsur īśvaraḥ. śayiṣyamāṇas śayiṣyamāṇas. tama Tama īrayaty asau yadā śayiṣyamāṇas tama īrayaty asau śayiṣyamāṇas tama īrayaty. śayiṣyamāṇas tama īrayaty. Śayiṣyamāṇas tama īrayaty. Yadā sisṛkṣuḥ pura ātmanah paro. Yadā ātmanah. Yadā sisṛkṣuḥ pura ātmanah paro. Yadā sisṛkṣuḥ ātmanah. Raja sṛjaty pṛthak sva-mayayā. sṛjaty pṛthak sva-mayayā. Raja sṛjaty pṛthak sva-mayayā. sṛjaty pṛthak sva-mayayā. Sattvaṁ vicitrāsu riraṁsur īśvaraḥ. sattvaṁ vicitrāsu riraṁsur īśvaraḥ. Sattvaṁ vicitrāsu riraṁsur īśvaraḥ. sattvaṁ vicitrāsu riraṁsur īśvaraḥ. śayiṣyamāṇas tama īrayaty asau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 .
yadā sisṛkṣuḥ pura ātmanah paro. Raja sṛjaty pṛthak sva-mayayā. pṛthak sva-mayaya. Sattvaṁ vicitrāsu riraṁsur īśvaraḥ. sattvaṁ vicitrāsu īśvaraḥ. śayiṣyamāṇas tama īrayaty asau. śayiṣyamāṇas tamo īrayaty asau. どうぞお願いします。yadā sisṛkṣuḥ ātmanaḥ paro. yadā sisṛkṣuḥ pura paro raja sṛjaty pṛthak sva-mayayā. sattvaṁ vicitrāsu riraṁsur īśvaraḥ. sattvaṁ vicitrāsu riraṁsur īśvaraḥ. śayiṣyamāṇas tama īrayaty asau. śayiṣyamāṇas tama īrayaty asau. Matsumura-san? はい。yadā sisṛkṣuḥ pura ātmanaḥ paro rajaḥ sṛjaty pṛthak sva-mayayā sattvaṁ vicitrāsu īśvaraḥ śayiṣyamāṇas tama īrayaty asau. Hi. Okay, word for word. Yadā. yadā When. の時 sṛjaty. Desiring to create. sisṛkṣuḥ 創造したいと思って purah. Material body. purah 物質肉体 ātmanāḥ. For the living entity. ātmanaḥ 生命体のために parah. The Supreme Personality of Godhead. parah 至上人格主神 rajaḥ. The mode of passion. ラジャッ劇場の様式 sṛjaty. Manifest. スリジャティ権限する esha. He. エーシャハ主 pṛthak. Separately. Predominantly. プリタク別々に大部分は sva-mayayā. By his own creative energy. sva-mayayā主ご自身の創造エネルギーによって The mode of goodness. サットワン徳の様式 vicitrāsu. And various types of bodies. ビチトゥラース肉体のいろいろな種類 riraṁsur. Desiring to act. リターンスフ活動しようと思って
īśvaraḥ, Personality of Godhead. イーシュバラハ、至上人格主神。śayiṣyamāṇas, being about to conclude. śayiṣyamāṇas、結論を下そうとして。tama, the mode of ignorance. タマ、無知の様式。īrayaty, causes to rise. イーラヤティ、表そうとして。asau, that's supreme. アサウ、sṛjaty。Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. When the Supreme Personality of Godhead creates different types of bodies, offering a particular body to each living entity, according to his character and fruitive actions, the Lord revives all the qualities of material nature, sattva-guṇa, rajo-guṇa, and tamo-guṇa. Then, as the Supersoul, he enters each body and influences the qualities of creation, maintenance, and annihilation, using sattva-guṇa for maintenance, rajo-guṇa for creation, and tamo-guṇa for annihilation. お願いします。解説の訳お願いします。松村さん、聞こえますか？松村さん。じゃあ、ごめんなさい。はい。お願いします。訳の方から日本語を読みます。至上人格主神が生命体の加法的活動に従って特定の肉体を各生命体に与えられるために異なる形の肉体を創造するとき、主は物質自然のすべての質、サットヴァグナ、ラジョーグナ、タモーグナを復活なさいます。それからスーパーソウルとして各肉体の中に入り、維持のためにサットヴァグナを、創造のためにラジョーグナを、破壊のためにタモーグナを使って創造、維持、破壊の質に影響をお与えになります。The end of the translation. Purport, which we'll do sentence by sentence. 解説は文章ごとにお願いしますね。Although material nature is conducted by the three qualities, sattva-guṇa, rajo-guṇa, and tamo-guṇa, nature is not independent. 物質自然は3つの質、サットヴァグナ、ラジョーグナ、タモーグナによって管理されているが、自然は独立していない。As the Lord says in Bhagavad Gita 9:10, Maya dakshena prakriti sṛjaty sattva-guṇam ātmanah purah jagad vicitrāsu. This material nature is working under my direction, O son of Kunti, and it is producing all moving and unmoving beings. By its rule, this manifestation is created and annihilated again and again. 主はバガバットギーター9章10節でおっしゃっている。この物質自然の命令下で、この物質自然は主の命令下で働いている。王クンティの息子よ、そして動くものと動かぬものを作り出している。この法則に従って創造と破壊の権限は何度も繰り返されている。The different changes in the material world take place as actions and reactions of the three gunas. But above the three gunas is their director, the Supreme Personality of Godhead.
物質界における様々な変化は3種類のグナの作用、反作用として発生するが、3種類のグナを超えてその命令者、つまり至上人格主神がいらっしゃる。And the various types of bodies given to the living entities by material nature, yantra, rudani, mayaya, either sattva-guṇa, rajo-guṇa, or tamo-guṇa is prominent. 物質自然が生命体に与える様々な形の肉体の中で、ヤントラ・アールーダーにマーヤやサットバグナかラジョグナかタモグナが顕著になる。The body is produced by material nature according to the direction of the Supreme Personality of Godhead. その肉体は至上人格主神の命令に従って物質自然によって作り出される。Therefore, it is said here, yadā sisṛkṣuḥ pura ātmanah purah, indicating that the body is certainly created by the Lord. 故にここでヤダsisṛkṣuḥパラアートマナハパラハ、つまり主が肉体を創造なさることは確かであると言っている。Karmana daiva nitrena. According to the karma of the living entity, the body is prepared under the Supreme Lord's supervision. 生命体のカルマに従って肉体は至上主の監督下で準備される。Whether the body is of sattva-guṇa, rajo-guṇa, or tamo-guṇa, everything is done by the direction of the Supreme Lord through the agency of the external energy, pṛthak, sva-mayayā. 肉体がサットバグナ、ラジョグナ、タモグナであろうと、すべては外的エネルギーの代理人を通して主の命令下で行われる。pṛthak sva-mayayā. In this way, in different types of bodies, the Lord, īśvaraḥ, gives directions as paramatma, and again, to destroy the body. He employs the tamo-guṇa. このように様々な形の肉体の中で主イーシュバラはパラマートマーとして命令し、タモーグナを使って再び肉体を破壊なさる。This is the way the living entities receive different types of bodies. これこそ生命体が様々な形の肉体を受ける方法である。解説終わりです。Om Agyanatimirandasya Gunanjana Salakaya Chaksun Militam Yena Tasmai Shri Guruve Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Shri Makti Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharane Nirvishesha Sunyavadi Paschatya Deshatarane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktivinoda Jai Rup Shri Sanatan Bhakta Raghunath Shri Jiva Gopala Bhakta Dasa Raghunath Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Panchakampa Turubhyascha Kripa Sindhubheva Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shrina Shringa Jaina Shringa Jai Jaina Shringa Praladesha Jaya Padma Mukha Padma Brinam Om Shri Lakshmi Narashringaya Namaha. So the context of this verse we're reading today 今日読んだこの説の内容ですけれども、 is that after hearing about how
Lord Vishnu favored Indra. で、シュ・ビシュニューがそのインドラの型を持った。Yeah, he killed the enemies of Indra. インドラの敵を殺したわけですからね。Who were born from Diti. で、その敵というのは誰かというと、ディティから生まれたものでした。So this created some doubt in the mind of Maharishi Parikshit. で、マハラジ・パリキシットの頭の中に一つ疑問が浮かんだわけですね。What is that doubt? で、その疑問というのは一体何だったんでしょうか。God is understood to be equal to everyone. 神というものはすべてのものに公平なものでなければいけないのではないか。But in these pastimes, Lord Vishnu appears to not be impartial, but to be partial towards the demigods. しかし、こういうお話の中ではね、その主の活動の中では、ビシュニューは自分のディボーティーの方のね、ひいきをしてるんではないか。So at the beginning of the chapter, King Parikshit is again questioning his guru Sukadeva Goswami. で、このチャプターの最初のところで、そのパリキシット・マハラジは自分のグルであるスカデブ・ゴスワミにこの疑いのことをお話ししています。So he wants him to clarify this apparent contradiction. で、そういう矛盾をね、ちょっとはっきりさせたいと願ったわけですね。How is it that Lord Vishnu is favoring some and not favoring others? どうしてそのビシュニューがね、一つのグループの人の見方をして、もう一つのグループの人のことを敵対視しているのか。Or how can God be equal to all but appear to be partial? で、神は公平でなければいけないというはずなのに、この一つのグループの方だけの見方をしているのは一体どういうことなんでしょうか。And so, in answer to this question, particularly in this verse, Sukadeva Goswami is explaining to King Parikshit で、その疑問に答えるために、スーカデブ・ゴスワミはこういうふうにこの説の中で答えていthat ます。the whole creation is under the control of the Lord. で、この創造した全創造物というかね、創造体そのものは、その主の指示のもとにそう作られている。And it's made of the material energy. そしてそれは物質的なエネルギーによって作られている。And that material energy has three aspects. で、その物質エネルギーには3つの種類があります。The mode 3 of つの goodness, 局面があります。the mode of goodness, 徳の様式、the mode of passion, で劇場の様式、and the mode of ignorance. そして無知の様式ですね。And to create, the Lord utilizes the mode of passion. で、創造するときには、劇場の様式を使って創造します。Just like when you want to do something. で、例えばね、私たちが何かをするときに、Before you do it, 何かをする前に、you have to have the idea and the desire to do ま it. ずそれを作りたいという望みをなきゃいけない。で、なんかどういうふうに作ろうかという考えがなきゃいけないですよね。And the predominating deity of the mode of passion で、劇場の様式のその主要のご神像というのは、is Lord Brahma. ブラマ神です。So when the universe expands out of the material universe expands out of the pores of Mahavishnu, 物質的な宇宙がマハビシュニューの毛穴から創造されるとき、it's like an undeveloped egg. それはまだ何も起きて何も起こってない、そういう状態ですよね。All the elements are there. で、そこにはもうすべての作るためのすべての要素は用意されているんですけれども、But then Lord Brahma is born, でブラマンが生まれて、and then he's inspired to create. でそこでもってブラマンはそこでもって想像することをね、こうしなさいって言われたわけですよね。And he designs the universe. そして彼がその宇宙をデザインしました。Yeah, so that energy to create something, でその何かを作ろうとするそのエネルギーですね。yeah, to make something, 何かを作り上げたいというそのエネルギーです。that's passion. それが劇場なんですね。
And then the Lord maintains whatever is created そしてその作られたものを今度は維持していかなきゃいけない。through the mode of goodness. で、それを主は徳の様式を通じて維持しているわけです。That takes a lot of energy. それもまたたくさんのエネルギーが使われます。It's easy to create something, 何かを作るということはね、そんなに難しいことではない。relatively easy to create ま something, あ、相対的に言えばそんなに難しいことではない。and relatively even easier to destroy でそ something. れ壊してでもそれほど大変なことではないですね。 But to maintain でもそれ something, をずっと維持するということは、that takes continual energy. それはずっとその続いていくエネルギーがなきゃいけないわけですからね。Just like at the end of our street, で、私のその町の通りの最後のところに、there's a restaurant that's been there for many, many そこに years, レストランがあるんですけどね、もう何年間もそこにあるんですけど、 even since I was a little kid. で私が小さい時からね、ずっとそこにあります。 It's a 24-hour restaurant. 24時間営業のレストランでした。 Yeah. So, to design that restaurant でそのレストランをデザインして、 and then to build it, それを作る。 that probably took a few months. それはやっぱりね、2、3ヶ月、4ヶ月かかったかもしれない。But to maintain that restaurant all of these different years, しかし、そのレストランをずっとこう何十年間も維持していくには、 that took continual energy. もう本当にそのエネルギーをずっと使い続けていかなきゃいけなかった。 But eventually this restaurant failed. でも、とうとう最終的にそのレストランが破産してダメになって、 And now they've destroyed it in 2 days. で2日間でそのレストランをもうビルディングごと破壊してしまいました。Just tore it up with big machines. で、大きな機械でね、全部もうきれいにしちゃったんですね。 So that's very interesting. To create something takes energy, takes some passion. で、何かを作るということには、やっぱりその強い気持ちがいりますよね。 And to で、エネルギーがいり destroy ますよね。 something also takes some で energy. 何かを壊しているときにもやっぱりそのエネルギーを使わなきゃいけない。 But to maintain something requires a lot of energy. でもそれをずっと維持していくっていうのは非常に大きなエネルギーを必要とします。 It's one of the laws of nature で、一つのその自然の法則というのは、 that if you create something 何かを作ったら、 and you don't do anything, でそれを作ったままにしておいたら、 any kind of form you create, どんな形でもいいですけど、一旦その何かを作ったら、 it could be a snowman でそれは雪だるまかもしれない。 or a sandcastle あるいはその砂で作ったね。 or a human 木だ body. るかもしれない。あるいは人間の体もそうですよね。 If you don't do anything to maintain it, でそれを維持していくために何もしなかったら、 it will begin to fall apart. それはだんだんと消えていってしまいますね。 That's called the law of entropy. エントロピーはわかりません。 Entropy, エントロピーの法則と言いますけれども、 which means, if you create a form, で it will 何かを fall 作った apart. ら、それが必ずいつかは壊れていくということですね。 So our spiritual life is the same way, で私たちの精神生活も同じことです。 right? It's easy to begin, 始めるのは簡単。 right? We have a little faith で少し信念を持って、 and we get a little association そしてその交際を持って、 and we get inspired. でちょっと心がね、こう高まってきます。 If I chant this まあ、 mantra, このマントラを唱えたら、こうなるだろうというふうにね。 I'll be happy. このマントラを唱えたら、私は本当に幸せになるだろう。 All my diseases, mental diseases and spiritual diseases and physical diseases で will be 私の cured. 精神的な病もね、その心の病もみんな治って癒されるだろう。 But to maintain one's spiritual life, でもその精神生活を維持していくというには、 this takes the energy of Vishnu. ビシュニュのエネルギーが必要なんですね。 Every day we have to maintain で it. 毎日それを維持していかなきゃいけない If わけ we ですよ。 don't, it'll fall apart. でそれを維持しなければだんだんダメになって、それがエントロピーっていうのはね、物質の不確実性です。その法則ですね。物質が一旦起きて
作られたら、それが必ずしもその形をずっと保っていることはない。だんだんとダメになっていく。This is like Bhaktisiddhanta, Bhaktisiddhanta Thakur, Prabhupada's spiritual master. で、バクティ・セダンタ・サラスワティ・タクーラが言ったように、He makes an interesting observation about the process of initiation. 入門ということについて非常に面白い見方をしています。He said that when you take shelter of a spiritual master and you take initiation, で、その自分のスピリチュアルマスターのもとに行って入門を受けると、it's kind of like a new birth. We call that それは second born. 新しくまた生まれ変わるようなものですよね。He said you'll get some momentum. そこでもってそのモメンタムをもらうわけですね。その入門したときに。You'll get a spiritual boost. で、そこで精神的なそのちょっとこう背中をバッとこうしてもらうようなね、そういうエネルギーをもらいます。But then he says it's up to you to keep that momentum going. でもそのモメンタムをこうずっと続けるにはあなたが努力しなきゃいけない。Otherwise, by the force of entropy, it will end. で、そうでなければ、さっきのエントロピーというその物体の不確実性、そういったものの法則と同じようにだんだんとこう消えていってしまう。So in this way, the creation is going on. でそうやってその創造っていうのはいつもこう起こってるわけですね。So everything is like that in the material world. で物質世界では全てのものがそういうふうに起こっています。From the microcosm to the macrocosm. もう本当にこの小さい小宇宙からその大宇宙に至るまで全てがそういうふうに起こっています。Everything is being moved by the modes of nature. でそういうふうに物質の様式によって全てのものが動いているわけです。And so ultimately, the Lord is the director. まあ、究極的にはその主が監督ですよね。主が一番最高の指示を与えてそれが動いているわけですけれども。And the living entity indirectly is like a co-director or co-creator. で生命体っていうのはその間接的にそれを創造する、一緒に創造する人なわけですよね。But the creation and the movements are going on by the direction of the Lord. しかしその創造、そしてその動きというもの、そのものは主の指示によって行われています。And as is going to be described here, that the creation itself and the movements are being directed by the Lord, but almost impersonally. で、そのバガバタムにも書かれているんですけれども、その創造とその動きというものは、なんていうかな、この無機質な感じでね、もうこうあまり考えもなくこう動き続けているものです。Right? It's like you create a machine, で例えば機械を作れば、 and then it keeps moving. で機械がずっとこう動いてますよね。And the living entities are part of that. でもちろん生命体はその一部分かもしれない。その部分的にそれに関わっているかもしれない。They're like the little batteries in each machine that has been created. で、それはその作られた機械の中のね、その小さなバッテリー、乾電池で動かす機械の乾電池のようなものかもしれない。And the Lord is reciprocating with the living entity's desire. そして主はその生命体のその望みによっていろいろ動かしているわけですよね。Except that it's not really the living entity's desire. でも本当はその生命体の望みではない。Because the living entities are sleeping. というのは生命体は眠っているから。So they're dreaming. で彼らは夢を見ている状態です And ね。according to the dream, the reciprocation is で going そ on. の夢に応じてその主がそれに応じたものを作ってくださっている。And so Prabhupada quotes a verse from the 18th chapter of Bhagavad Gita. で、プラブパーダはバガバーダギーターの18章からの引用を使っています。īśvaraḥ sarva-bhutanam hridaya-shir-janatishthati brahmayan sarva-bhutani yantra-avadani-māyayā. I think it is it.
One second here. We're having some technical difficulties. 少々お待ちくださいませ。Oh, it's verse 61. 61節ですね。18章の61節です。So in the purport, Prabhupada quoted the last portion of this verse. で、解説の中では、この節の最後のところをプラブパードは引用しています。So this is chapter 18, verse 61. で、バガバドギータ18章の61節です。īśvaraḥ sarvabhutanam videshir-junatishthati brahmayan sarvabhutani yantra arudani mayaya. The Supreme Lord is situated in everyone's heart, O Arjuna, and is directing the wanderings of all living entities who are seated as on a machine made of the material energy. バガバドギータ18章61節おアルジュナよ、至上主は誰の心の中にもいて、物質エネルギーで構成された機械の上に座している全生命体の放浪を支配する。Yeah, so this the word here is yantra. で、ここでヤントラという言葉が使われています。And yantra means a machine or a car. ヤントラというのはその機械、車のような機械という意味ですね。So our physical body and our mind and our brain are very similar to a car. で、私たちの肉体やその脳やそういったものは車とよく似てるんですね。Especially modern cars. 特にその今の車、現在の車。Because modern cars are a physical machine. で、今の車っていうのはね、もちろんそれは物質的な機械ですけれども。But they also have a computer inside. でもその中ではそのコンピューターが使われている。So they have the hardware and the software. で、そのコンピューターのハードウェアとソフトウェアが内蔵されているんですね。So our software is the mind, the intelligence, and the false ego. マインドと知性と偽の自我です。And you can compare the false ego to artificial intelligence. で、その偽の自我というのは人工頭脳と比較されますね。It appears to be alive, but actually も it's ちろん生き not. てるみたいだけれども、生きてはいません。And nowadays, they're actually have created, like at Google, which is about 30 miles away from here, they have driverless cars. 今ではね、その Google のもそうですし、Google ってここから30分ぐらいのところにある大きい会社ですけれども、今その運転手のいない車っていうのを作ってますよね。So the computers now are so advanced that they make decisions almost like a living person. だから今現代のそのコンピューターというのは非常に発達しているので、もう本当に人間のような頭脳を持ったいろいろさまざまなことをその決めることのできる、そういう人工頭脳を作っています。Yeah, so the living entity who is in this material mind and body で、このマインドと肉体を持ったその生命体というのはis asleep in the back seat of the car. 車のね、後ろの方の座席で眠っているようなものだ。Dreaming that he exists independent of the Lord. で、自分はその神と独立して存在しているというふうに夢を見ているわけですね。And thinks that he's doing everything. で、自分がこれいろんなことをやっているというふうに思っている。That's the definition of the false ego. それが偽の自我という言葉自体の定義ですね。So as long as he's dreaming that he's independent of the Lord, そうやって自分こそはその主から離れて生存しているというふうに夢見ていれば、he keeps this machine going. このマシンはずっとそういう状態で動いているわけですね。Yeah, so it's actually quite impersonal. 非常に非人格的なものです。And the Lord, through the modes of nature, is simply responding. で、主はその自然の様式を使ってそれにこうしてるだけですね。それに応じてるだけですね。Yeah, īśvaraḥ sarvabhutanam, I'm in the heart of all living beings. 私はみんなの心の中にいると。
Every day share Arjuna Chishtati. I'm in their heart. 私はあなたの心の中にいる。Brahmayan Sarvabhutani. I'm causing them to travel around. そして私はその人がいろんなところをこう動き回る、それの原因であると。In this machine made of the material energy. この物質エネルギーで作られた機械、それを動かしている。So in this way, Sukadeva Goswami is explaining to Parikshit Maharaj that the living entities are indirect creators. で、そのスーカデヴ・ゴスワミやパリクシット・マハラジにその生命体というのは間接的な創造者であるというふうに説明しています。They're creating by being in this dreaming state. で、いろんなものを作ってるんだけれども、それは夢の中でこう作り上げているようなものだ。But even the dream is created out of the mode of ignorance. でも、その夢自体も無知の様式によって作られるものだ。There's nothing that's not going on without the Lord's will. 主のご意志がなければ何も起こらない、何も動かないということですね。Because the machine and the energy, everything is designed and controlled and owned by the Lord. 機械もエネルギーもすべてのものは主のものであって、そして主がデザインして動かしているものだから。The Lord in the 5th chapter of Bhagavad Gita, バガヴァッドギーターのその5章の中ではこういうふうに言っています。he describes how actually the living entity is not doing anything. でその中で言ってるのは生命体は何もやってないと。But thinks it's doing でも something. 自分は何かやってるというふうに思っているだけだと。そういうふうに想像しているだけだ。This is chapter 5, verse 14. これ5章の、14節ですかね。Nakartritvam nakarmani lokasya sṛjaty prabhu nakarma pala samyogam svabhavastu pavartate. So the embodied spirit, master of the city of his body, does not create activities, nor does he induce people to act, nor does he create the fruits of action. All this is enacted by the modes of material nature. これはバガバッドギーターの第5章の14節からです。肉体の町に住む主人公は行為しない。また人々に行為させることもない。故に行為の結果を生むこともない。活動はすべて物質界の物質の質が、演ずるのだ。Is that correct translation? 物質の性質、物質の様式が演ずるのだ。はい、大丈夫です。So as long as the living entity is dreaming, 生命体が夢を見ている限り、and identified with the contents of the mind, そして自分のそのマインドの中のものが自分だと思っている限り、he's energizing the dream その夢がね、夢にこうエネルギーを与えているわけですね。by believing in it. で、それを信じることによって。And so therefore Krishna says, Yam yam vapi swaram bhavam chajajante kalevaram. According to your state of consciousness at the time of death, だからこそ、クリシュナはこう言ってるんですね。その死の瞬間にあなたが考える、その状態、精神状態に応じて、you'll get another body that will match whatever your consciousness is. でその意識に応じてあなたは次の肉体を得ると。So consciousness is originally pure. で意識っていうのはね、意識そのものは本来は純粋なものなんですね。And in one sense is never contaminated. で、ある意味では決してそれは汚れることはない。Like the sky is actually never touched by the cloud. で例えば空もね、雲があったとしても、雲によって空そのものが覆われてるわけではないですよね。But when the soul is looking at the thoughts that are in the mind, でも、魂がそのマインドの中にあるさまざまな考えをこう見てると、and thinking, this is me. これが自分だと
いうふうに思っているわけ We です、 call ね。 that our story. でそれは、お話ですね。 As 作 long り as, 上げたお話。 as long as the soul is thinking that these thoughts are me and they're significant. で、その魂がね、このいろんな自分のマインドの中に浮かんでくるいろんなその考えっていうのは非常に大事なことで、これこそが自分だというふうに思い込んでしまっている。As long as the soul is identifying with those memories. そして魂が自分の中に残っている記憶、それが自分のものであるというふうに思い込んでしまっている。Lamenting, oh, I didn't get what I 私 wanted. が欲しかったものは手に入らなかった。And then thinking about the future hankering, well, maybe I'll get it in the future. 将来的にはもうそれをやっぱり手に入れようというふうにね。The energy of consciousness keeps that mental body moving. そういうふうにその意識のエネルギーっていうのがその頭の中にあるその幻想的なエネルギーのこの形になったもの、それをこうずっと続けさせていくんですね、その動きを。Just like the electricity in this computer 例えばこのコンピューターの電気、 keeps the hardware and the software で functioning. これは電気が通ってるから、電源があるからこそ、そのハードウェアもソフトウェアもこう動いてるわけですよね、コンピューターの中で。So as long as the living entity is identifying with the hardware and the software, だから生命体がその自分の体であるこのハードウェアとその頭の中にあるいろんなソフトウェア、それが自分だというふうに思い込んでいる限り、 the modes of passion, goodness, and ignorance are reciprocating. でその劇場の様式、徳の様式、無知の様式というものはそれにこうしてるわけですね。 So they keep producing subtle and physical bodies life after life. でそうやってその目に見える体、目に見えない体というものをね、何年ものこの生を繰り返して作り上げていくわけです。 And the soul appears to be traveling, で魂はそうやって旅をしているかのように見えます。 which is another illusion. それはまた幻想の一つですよね。ある意味幻想の一つとも言えます。 Because the soul is never here or there. というのは、魂っていうのはね、あっちに行ったりこっちに行ったりしない。 It's always here. 魂はいつもここにしかいない。 It doesn't have a past or future. 過去もないし、未来もない。 And in reality, there's only now. で、現実的には今しかないですからね。 And there's always only now for the soul. そして魂にとってはいつも、もう常に今という瞬間しかない。 But the experience of being there, でも、例えばあっちにいたという体験、 when we go into memory, それはその過去の思い出に浸ったときに自分はあっちにいたというふうに考える。 we feel like we're there. で、その過去のメモリーの中に入ったら、私はあそこにいるっていうふうになるわけです Or ね。 when we're imagining the future, あるいはその将来のことを考えたとき、 we feel like we're there. そこに自分がいるような気がする。 So when we identify with the contents of the mind, そうやって自分が自分の頭の中で考えたものを自分だと思っていると、 an illusion is created そこでもって幻想が起きるわけです。 that I'm there, で、自分はそこにいるという、そういう幻想ですね。 when actually I'm here. 本当は自分はここにしかいない。 That's duality. それが二元性なんですね。 So as long as that illusion continues, その幻想が続く限り、 then the machine goes その on. 機械がずっと動き続けることになるわけです。 Ultimately, by the function and energy of the supersoul. で最終的にはそれはスーパーソウルのその働きとエネルギーによってですけれども、 Because everything material and spiritual is coming from the supersoul. で物質的なものも精神的なものもすべてスーパーソウルから来てるわけです。 Aham sarvasya prabhu mata sarvam pravartate iti matva bhajante man buddha bhava samavita. I'm the source of both the material and the で spiritual 私 energies. はその物質的なもの、そして精神的なものすべての源である。 Even the living entity's consciousness 生命体の意識ですらもそうだ。 is also coming from the それ supersoul. はそのスーパーソウルから来ているんだ。 And so there's nothing going on that exists independent of God. で神から離れて存在しているものは何もない。で何も起こらない。
Yet this lila of creation called the Shrishti lila or Shrishti lila. シュリシティリラというこの創造のリラですね。It is also going on それもずっと起こっています。by the energy of the Lord, それは主のエネルギーによって起こっています。 by the will of the Lord. 主のご意志によって起こっています。Even one atom doesn't move here or there without the Lord's will. 主の意志なければ、たった一つの原子でさえも思うことはありません。So when the living entity wakes up and realizes this fact, で、その生命体が目覚めてね、この事実に目覚めると、then he begins to transcend these modes of nature. でそうして初めてこの物質の様式というものを超えることができるわけです。So he sees it, oh, I'm really not the doer. で、そこでもって、自分が行為者じゃないの、自分がやってるんじゃないんだと思うことができるんですね。Yeah, there's only one independent source. で、たった一つのその誰にも依存しない源っていうのがあるんだ。And so Krishna, he explains this also in the Bhagavad Gita in chapter 14, verse 19. で、クリシュナはこのことをバガバダギータの14章の19節で説明しています。He explains how when the living entity understands that he's not the doer, that everything is going on by the Lord's will, then he begins to become free of these modes of nature. で、そこでもってクリシュナが説明しているのは、その生命体がすべてのものがクリシュナによって作られていること、それを理解できれば、その物質の様式を超越することができるというふうに言っている説ですね。Nanyam gunebhya kartaram yada drishta nupashyati gunebhyascha param veti madbhavam sodigacchati. When one properly sees that in all activities there is no other performer at work than these modes of material nature, and he knows the Supreme Lord who is transcendental to these modes, he attains my spiritual nature. 19, chapter 14, verse 19. 14章の19節ですね。すべての活動は物質自然の三様式の動きに他ならぬことと、そしてこれらすべての様式を超越したお方である至上主を知る者は、私の精神的な姿勢を達成する。はい。そうですかね。Does that sound right? Yeah, it is. Yeah, so Krishna he's just saying here that everything that's going on in this material world is going on by the modes of nature, not by the living entity. で、ここでクリシュナが言ってるのは、この物質世界で起こっていることすべては、その自然の様式によって起こっているのであって、生命体がいろいろやってるわけではない。You know, even like in this simple situation where you walk by an ice cream store and you think, I'd like to eat some ice cream. で、例えばね、そのほんの小さな例ですけれども、例えばアイスクリーム屋さんのそばを通ったときにね、アイスクリーム食べたいなと思うかもしれない。We think I'm making the choice to go eat some ice cream. で、そこでもって、自分がね、ここでアイスクリームを食べるという、そういう選択をしたというふうに考えるかもしれませんね。Well, actually, the soul is just asleep. でも本当は魂はまだ眠り続けてるわけです。And there's a memory of pleasure eating ice cream. しかし、その中には過去にね、そのアイスクリームを食べて非常に美味しかったという、そういうね、記憶が残ってる。And so the video keeps playing. でそうやって同じビデオが流れるわけですね。And each time we go eat ice cream, アイスクリームを食べるたびに、that pattern gets reinforced. そのパターンがますますその強く印象に残ってるわけです。And each time we walk by the ice cream で store, アイスクリームのお店を、アイスクリーム屋さんの前を通るたびにね、the previous memory is stimulated. その前に体験した記憶が
もっともっと強くなって、 And we're thinking, oh, I want to あ go eat アイ some ス ice クリー cream. ム、アイスクリーム食べたいっていうふうに思うようになるんです But ね。 where is this I? でもそこにいる私というのは一体誰なんでしょうか。 We're just like どこにいるん Pavlov's でしょう dog. か。私たちはそのパブロフの犬と同じですよね。 So anyway, this is essential to understand if we're to understand how the Lord actually is not partial. でだからその主はそのエコひいきをしないっていうことをね、ちゃんと理解できるのは非常に大切なことです。 That everything is going on in the material world quite mechanically. で物質的な世界でいろいろ起こっていることっていうのは非常に機械的に起こっている。 And ultimately by the Lord's will. 最終的にはその主のご意志によるものですけれど And も。 it's like a machine moving. Once it's created, it just goes. ね、機械もね、一旦機械が作られたらそれずっとこう動き続けますよね。 Okay, so we'll end there. I went over 1 minute over time. 1分ちょっとオーバータイムしましたけれども、今日はここで終わりたいと思います。 Thank you, Mahagana. ありがとうございまし And た。 thank you for our team of dedicated Skype devotees. で皆さんのその献身的なスカイプディボーティーたちに感謝いたします。 And make it possible for all the devotees in Japan で、これ to があるからこそね、 participate in 日 these 本 Skype 中の classes. そのディボーティーが、このスカイプクラスに参加することができるわけですよね。 So, day after tomorrow, Mahagana and I are leaving for Japan. あさって日本に向けて出発します。 And so we'll be giving some classes from then. で、日本に行ったらまたそちらからクラスをすることになると思います。 よろしくお願いします。 Thank you very much. There's one good news. The Vaiseshika Prabhu agreed to give us a class during your in Takayama. Oh, great. Yes, great. That's quite an accomplishment. Yeah, we are very fortunate. Thank you very much. We all look forward to having you here very soon. Thank you very much. Okay, see you soon. ありがとうございました。Hare Krishna. ありがとうございました。ハレクリシナ。あー